Ejechinyo mange motori itare ke e beshal yandre mridam imire chabore e sarman kamal terroja itaya motori na e chaye soketsa ite samange mosa e sarman kamal terroja itaya motori na e chaye soketsa ita mange mosa no kanirimin I don't love how I start. I guess I'm down. Give me my song. Give me your song. Yeah, that's that. Give me no song. Head in my face is so high. Head in my voice is high. Head in the sky. Fingers down. I can sing over. I just saw till I don't let see ya. Shala hey sick so getting yourself this star. I can sing that, I can sing your, I can sing your mind. Yes, now. Take it and do. Long can and my face is so fun. Do the single, the sound, the later, and the single, it's so, taking me so now. Hallelujah, she can your heart. Yarle bole na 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 on you sing Haria bohi that's the song. I'm just kidding. I am kidding. I'm kidding, people. I like my eyeballs. What the motherfucker am I doing? I'm in soup! I'm melting in your bed! Oh, and one more thing. Would you like to take my car? I just see looking. Now then, I think yeah, what you know? Vaya. Hey, ma. Até viu, Todo. Viu? David. Van egy szandokra, egy fogod. Fogom, de nehéz. De fogom. Megtartom. Várjál már. Állj meg. Hó. Hello.
Igen. Fogd már meg, mert nem bírom. Végre aztán megyek fel. Hello! Várjál, mindjárt segítek. Tedd föl a beszélyt, én fölemelem neked. Megemelnének ezt. Nem bírok. Jó. Nie bolo mi odvesí, tak si jedno podám. Ahojte kočky, som Lekatoš Norbert Dvorov a robím v Prahe, zarábam české peňáze, do 30 000 korún do eura budem premeniť v Dvoroch. A som najúžasný muž, ktorý existuje na Slovensku. Budem si kúpiť teraz poriadny autobus, Peugeot 47, gombík, černé s oknami. Už prišli za mňa už aj veľa ženy aj veľa dievčatá, aj z Bratislavy videli, že aký normálny muž som. Že ma milujú, že ma majú rady, že poriadne ich lížim, že veľa peňazí dávam a že spokojní sú so mnou. Že veľa činkujem, 100 kilovú činku zbijam doma. Ráno činkujem 2 hodiny, večer 3 hodiny. Dvakrát denne to je 5 hodín. A som najsilnejší a mám na vaše gry veľké ruky. Jedna ruka má 15 kg svaly a druhá má 16. Ta vez bachtale romale, taj saas to avisa. Ma romni taj buď čaládoj, ta avin mangi buď romňa palamande. Taj najlovená, sika krajinko, dostalo veci. Taj mangavla Andi Pešta te maťara bláci. Teraz diskotéku. Nie si moja, tak neviem, či časy. Kde máš pekný tvár a pekné krásne oči. Kočky čaká toho, čakanej láska jej, čaká na ňa máme. Keď nie si moja, tak ani neviem, si časy. Máš pekný tvár a pekné krásne vlasy. Prahy, Lekatoš Norbert. Cigánsky kokoty na sebe bereš. Počupko, ja ti dám cigánskeho kokota. Môj Máša ti dá kokota do huby. Ten starej, ten černej. Poď, asi ťa stejne chytnú, i když chcípneš, asi ťa chytnú. Ja nosím takové nůžky na ní, ale ja ji do holou dělám, chlapastru dělám. Ja ji ukážu, co to je cigánka. Ona bude chtít cigánský kokoty. Tolik cizinců má, nejde za cizincima. Chytla si blbečka ze školy. Oblbla ho ze školy, ani do školy nenechá. Ona bude zabita. Ona bude zabita, ať si ho nevšimá. I když ji bude volat, tak ať si ho nevšimá. Za chvíľku přijdou holky, tady budu hořit dneska. Čupko, zavolej policajty, Čupko, nechám tě sebe. A Peču, dneska mu nohy ruce zlomím, Čupko. Tady budeš mít každý den peklo. Já tady budu spát celý týden, Čupko jedna, dokud si tě nechytnu. Neznáš tu Veroniku, tu Čupku velej.
Neznáš, ta čurpa jedna zkazila mi syna. Zkazila mi 17letýho syna ta čurpa. Cigánskyho kokota chce. Nevím, jestli jich nějakýho tam černocha, ale mojího cigána. I když chcípne, nebudeš ho, protože já tě stejně zabiju. Já ti dám, počkej. Já ti dám, každý den tady budu čupkou, celý týden, dokud tě nechytím. A já si zjistím, kde dělá tvoje máma, já si zjistím, kde dělá tvoje máma, já si ji zpracím. Že tady budu do rána. Nejde ani na okno, stejně čupko, já tě chytnu. Za chvilku přijdou holky s autama tady. Čuzo jedna cikánskýho kokota chceš? Dám si černocha nějakýho. Celý týden ty kuto tady budu.